Oh, tagal lalu, Mak, siko tadi. Awak diulang. Pangganti Rudi Guntara ko. Hah? Kampuang awak polisi heboh kan? Kampuang rami ya? Ah, iyo. Heboh tanah jalan. Ah, ko kajadian ma tu, kajadian ma? Ko jo kajadian ma? Apak pulang kampuang. Kan ado di kilo 17. Kudo urang ko ma, eh? Dewek kudo tu kan ado polisi. Iyo, iyo. Polisi, polisi ado dia. Buka, buka aja, Mak. Ruponyo lah, Pai. Awak sadang maagiah, maagiah lai Honda lah, kuah. Polisi sinan razia tu, ndak pakai SIM doh. Iyo. Pai baranti dulu, Pai. Dan langsung baranti. Takana, dan takana dia, Pai. Yalah, tu lah, ujan lagi ko, ba. Oh, situ titik dah, Pai. Ndak bakiro agak-agak, angin dari ujan tu sampai-sampai. Singgo daun di jalan tu mah dipukul, sampai ka kaki polisi tu. Buat serak polisi tu. Dia pai dah, Pai. Angin ado kan dia, ujan dah, Pai. Dia nanti waktu aku, Pai. Jadi, mamintak ka nan sorang mah, yo? Ayo. Ujan lagi? Ujan sangat. Pertanyaannyo, ujan tu, mangkonyo polisi bubar, dibaok, diumpik. Di daun kayu tu. Abu ko yang sampai kini ko alun putuih dah awak lagi. Adeh. Saking karehnyo ujan, labeknyo ujan. Ando pakomen aman ko? Tagak sih, yo. Tagak. Itu kok sia kan? Itu pertanyaan. Ini basah dah. Baru ini. Polisi je bicara. Jadi narasi ko dah masuk logika dah. Oh, mungkin bagi kito tidak, bagi pakomen lain. Itu tergantung isi kapalo. Kau yang punyo ulah, main gambar, ya, kalau ada pancing-pancing, pancing-pancing, pancing. Ya. Ah, Pak, jalan lah, Tuan. Tu kejadian tu kan? Tu cerita ma dulu, nak jadi gubernur tu, bah, kau sempat jadi gubernur. Kalau sempat jadi, bah,